Seorang anak di Bekasi, Jawa Barat tega menganiaya ayah kandungnya sendiri menggunakan benda tumpul hingga meregang nyawa. Ironisnya, pelaku tega membunuh hanya lantaran sang ayah tidur mendengkur. Pihak kepolisian yang mendapat laporan melakukan olah TKP dan mengamankan tersangka. Warga Sukamakmur, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat digegerkan dengan tewasnya Juminta, penghulu desa. Tim identifikasi Polres Metro Bekasi yang datang ke lokasi menemukan banyak luka bekas benturan benda tumpul pada bagian kepala dan tubuh korban. Pria lanjut usia ini dibunuh oleh anak kandungnya sendiri bernama Herman yang sudah ditangkap. Ironisnya pelaku tega menganiaya korban hanya lantaran dengkuran sang ayah saat tidur yang dianggap mengganggu. Tidur itu, bapaknya itu tidurnya ngorok, berisik. Nah, akhirnya menurut keluarga orang tersebut mengalami gangguan kejiwaan. Namun lebih ini lagi kita dibawakan ke sakit. Oh gitu. Tapi bener pakai linggis kan? Ya sementara pengakuan. Jasad korban kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk dilakukan otopsi. Polisi masih menggali keterangan pelaku untuk mengetahui motif pembunuhan, termasuk memeriksa kejiwaannya. Dari Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Didit Junaidi, iNews melaporkan. Untuk mengetahui perkembangan terbaru kasus anak bunuh ayah, kita segera bergabung dengan Kapolsek Sukatani Bekasi, AKP Taifur. Ya, selamat sore Pak Taifur. Pak Taifur, bisa Anda jelaskan bagaimana kronologis dari peristiwa ini, Pak Taifur? Ya, selamat sore pemirsa TV, Pandi. Perlu kami jelaskan kejadian kemudian anak terhadap orang tuanya berawal dia 5 tahun yang lalu berusaha usaha, kemudian kolaps sehingga dia drop. Selanjutnya bisa dengan keluarga juga. Dan selama itu pula dia dengan orang tua bapak, istri berdua, kemudian ibu dengan kakak perempuan juga satu rumah. Awal diketahuinya pada pukul 05.00 kakak perempuan dan ibu menengok ke rumah dia yang ditinggalin oleh korban dan anak. Tahu melihat korban sudah tenggelam berlumuran darah. Nah, pada waktu pula anak dari korban hilang dari tempat tinggalnya itu. Setelah dilacak kira-kira jam 9 ternyata ketemu di tempat saudaranya, kemudian kita amankan, kita bawa ke polsek untuk selanjutnya diminta keterangan. Baik, Pak Taifur, hingga pemeriksaan saat ini apakah ada tanda-tanda bahwa pelaku ini mengalami gangguan kejiwaan gitu, Pak? Ya, untuk sementara keterangan dari keluarga dan juga dari pihak puskesmas yang selama ini mengawasi menangani terhadap Pak Herman, itu keluarga selalu menutupi bahwasanya mau diacak berobat ke rumah sakit jiwa Trogol, asal datang ke rumah selalu menutupi, mungkin itu bagi silakan. Baik, kami akan tunggu bagaimana proses dari kelanjutan kasus ini. Terima kasih AKP Taifur, Kapolsek Sukatani.